Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. 5000 котыр юанъёс вуизы Элькун тӧроен меӵак герӟетэ. Александр Бречалов тужгес но шугъяськытӥсьёслы валэктон сётӥз. Ӝыны толэзь пала кылемын на призыв йылпумъяськытозь. Та сӥзьылэ армие Удмуртиысь 1200-лэсь ятыр егитъёс кошкизы ини. Туннэ ужаны кутскиз Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн сизьыметӥ ӧтчамез. Ортче со Мордовилэн шоркараз Саранскын. 12 вашкала тӥрлык дӥсез выльдӥзы туэ Лудорвайысь реставраторъёс. Одӥгез тужгес дуноез — удмурт нылкышно вӧсяськон дэрем. 5000 котыр юанъёс вуизы Элькун тӧроен меӵак герӟетэ. Александр Бречалов тужгес но шугъяськытӥсьёсызлы валэктон сётӥз. Эфир 3 часлэсь ятыр кыстӥськиз. Тужгес но трос юанъёс герӟаськемын вал тазалыкез утён удысэн. Одӥгез соос пӧлысь — куар-кодъёс. Та нуналъёсы Кун Думаысь депутатъёс куар-кодъёсты калыко интыосын кутон сярысь кат ӵектосэз нырысетӥ лыдӟонын кутӥзы, нош солэсь азьло со понна дурбасьтӥз Удмуртиысь парламент но. У нас нет иного выбора. И да, власти иногда приходится принимать непопулярные решения. Но они продиктованы, поверьте, очень, значит, понятными мотивами. Вот на данный момент у нас от ковида за всё время пандемии умерло 3350 человек. Если вот, знаете, в части территории, да, то это численность Киясова. И мне это надо прожить. Элькун тӧроен меӵак герӟет дыръя палэнэ кельтэмын ӧй вал прививка пуктымтэ педагогъёсты ужлэсь палэнтон юан но. Туннэ нуналлы Ижкарын гинэ 14 педагогъёс ужтэк кылемын. Ижкарысь 24-тӥ лицейын 60 дышетӥсьёс пӧлысь 60-эз ик коронавируслэсь вакцина пуктэмын. Та вамыш ужтэк кылёнлэсь кышкаса лэсьтэмын ӧвӧл. Тазалыкез утён понна, верало педагогъёс. Ковидлэсь прививка пуктэмъёс ваньмыз сямен Ижкарысь школаосын тросгес. Ужпум вотэс бамъёсын амалтэк бадӟыматэмын, верало карысь дышетонъя управлениын. Есть 14 педагогов, 14 сотрудников, которые отстранены с 1 декабря от работы, но на сегодняшний момент основная часть, значит, либо медотвод получают, либо будут проходить вакцинацию. 92,8% педагогов и сотрудников школ, детских садов и учреждений дополнительного образования вакцинацию прошли. Остальных имеется либо медотвод, либо, значит, QR-код переболевшего. Нош Элькунлэн тӧроез туннэ пусйиз: коронавируслэсь прививка пуктымтэ дышетӥсьёсты пиналъёс дорозь лэзьыны уг яра. Огъя иммунитет шаерамы кылдэмын ӧвӧл на. Но соин ӵош ужзылэсь мозмытэм педагогъёс понна, соос вакцина уг пукто ке, тазалыксы понна сюлмаськеменызы сэрен эмэскеронъёс ортчытыны дась. Ӝыны толэзь пала кылемын на призыв йылпумъяськытозь. Туэ сӥзьылэ армие Удмуртиысь 1200-лэсь ятыр егитъёс кошкизы ини. Удмуртиын быдэс кунын сямен ик азьланьтӥське сӥзьыл призыв. Кӧня улонысен 1200-лэсь ятыр егитъёс армие кошкизы ини. Туэ призыв улэ сюро 94-тӥ — 2003-тӥ арын вордӥськем пиос. Данил Суфияров Пичи Пурга ёросысь. Пияш тодэ ини, связь понна кыл кутоз. Службазэ ортчоз Санкт-Петербургын. Первый малпанъёсы мынам так ке уродэсь вал кровать заправить тон, но кыре потаны уг яра, сомында калык пушкын вырӥськод, столовой очереден пыриськод, чик мынам уг поты вал но, так дыши али. Кызьы мыным папе тани вераз, семьяын ке ваньзы служитӥзы, то, ну, пиосыд но кулэ служитыны, со ласяньгес тани мынӥсько ни мон. Данил Суфияровен ӵош службазэ ортчоз Кирилл Дерендяев но. Игра ёросын вордӥськем пияш секыт мылкыдзэ но, гуртэзлэсь мӧзмонзэ но уг ваты. Мукет места луоз, не как гуртын. Мукетъёс адямиос луозы, анай, атай, огайёс, мӧзмисько. И гуртэ но хочется но. Звонитӥсько. День три ли, ньыль-а, куинь-а пол звонитӥсько. Удмуртиысь толсур пумозь эшшо 200 егитъёс армие кошкозы на. Ожгар комиссариатын пусъё: татын нимысьтыз саклык висъяло санитар куронъёслы. Туэ призыв азьвыл ортчемез сямен ик ковидэн висён учыръёстэк ортчиз. На сборном пункте все ребята, которые прибывали у нас для отправки в СК, проходили тестирование на предмет выявления коронавирусной инфекции. То есть у нас ни одного случая за этот призыв, как и в предыдущие призывные кампании, не было проникновения вот этой коронавирусной инфекции на сборный пункт Удмуртской Республики. То есть все ребята были у нас здоровые, вот, и отправлены в войска. Ватсалом, туннэлы Удмуртиысь армие келям призывникъёс пӧлысь ӝыныез сухопутной войскаосы сюризы. 200 егитъёс Йӧскалык гвардие, 70 мурт ВДВ-е. 40 адямиез кельтозы Удмуртие, соос службазэс нуозы Кизнерын. Лена Слесарева, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ижкарын туннэ вордӥськем музъемдэ утьыны дась лу нимын форум усьтӥськиз. Ужрадэ быдэс Россиысь кадетъёс люкаськизы. Гозы кузя ортчон, пыӵал тӥрлыкез сэрттон-бичан, 2,5 сюрс пиналъёс ньыль нунал арми улонэн улозы. Котькуд нунал пӧртэм пумо ӵошатсконъёс чакламын. Вордӥськем музъемдэ утьыны дась лу ӵектос Удмуртиын вордӥськиз но, нырысетӥ араз ик быдэс кунысь пиналъёсты огазеяз. Проектэз улонэ пыӵатыны луиз просвещения министерстволэн грантэз улсын. Туннэ Кун Кенешын сяме пырем ымусьтон-лыдӟонъёс ортчизы. Куинетӥ арзэ ини Выль ар азьын соос православие черкен тӧрлык ёзъёсын, дышетон но культура удысъёсын ужасьёсты люкало. Туэ лыдӟонъёс Россия императорлэн Пётр Первыйлэн вордӥськемез дырысен 350 ар тырмонлы сӥземын. Одӥгез тужгес но яркытэз эксэй ас вакытаз Россиын зэмос выльдӥськон ортчытӥз. Экономикаез вырӟытэм сяна, со наука но дышетон удысъёсты азинтӥз. Солэн кичӧлтэмезъя кунамы гимназиос, университетъёс усьтӥськизы. Туэ лыдӟонъёсын но бадӟым саклык висъяськиз ӵапак дышетон ужпумъёслы. Историез дышетон амалъёс выльдӥсько, но ассэ историез воштыны уг луы, уг но яра. Та ужрадлэн валтӥсь малпанэз. Ми ӵошен, именно православной церковь и депутатъёс, ортчытӥськом таӵе туннэ кылзӥсконъёс. И каждыезлэн, конечно, аслаз мнениез историялы, но одӥгез самый важный, наверное, со, конечно, государственность. Дышетӥсьёс ӧтемын, чтобы соос мед ещё раз пиналъёслы мед вералозы, валэктозы, и кыӵе ке но юанъёс сётозы докладчикъёслы. Туннэ ужаны кутскиз Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн сизьыметӥ ӧтчамез. Ортче со Мордовилэн шоркараз Саранскын. Отын Удмуртиысь но делегация ужа. Ӧтчамын ньыль валтӥсь юанъёс пусъемын. Одӥгез соос пӧлысь котьку сямен ик анай кылъёсын герӟаськемын. Мукетъёсыз трос кыло калыкъёс пӧлын туала ивор вӧлмытон амалъёсты кутон, этнотуризмез ужбергатон но ӵектосъёс пыр азинтон, егитъёслэн тужгес усто кичӧлтъёсынызы тодматскон. Ми валаськом, туж бадӟым уж борды кутскиськом шуыса, малы ке шуоно туннэ кутскоз ини вераськон резолюция бордысь, кудӥз асьмелы вуоно ньыль арлы сётоз мылкыд, шуом ведь, эръялоз ужмес пӧртэм удысъёсъя. Туннэ нуналлы удмуртъёс сярысь тодо но, кыло но, и, шуом, тунсыкъясько но со ужъёсыны, мар ми лэсьтӥськом. Оскон асьмелы бадӟым, асьме делегатъёсмы пыртэмын луозы финн-угор калыкъёслэн ассоциациезлэн кенешаз но, президиумаз но. Лулчеберет ӧрын тыршись ас мылкыдчиос туэ арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Соос Ижкарын ортчем форумазы люкаськылӥзы. Лулчеберет удысын тыршись волонтёръёслэн ужзы туж пӧртэм. Соос юртто синпелетъёсты но черкъёсты выльдыны, бадӟым ужрадъёсты ортчытыны. Туннэ Удмуртиын 3000 пала культурая ас мылкыдчиос лыдъясько. Мон оскисько, та движение азьланьтӥсько шуыса, малы ке шуоно, та егитъёс, кудъёсыз ке пыро волонтёр движение, соос кӧня ке ар ортчыса, милям культура удысамы профессиональной ужасьёс луыса вуозы шуыса. Ватсалом на, лулчеберет удысысь ас мылкыдчиослэн ужзы «Культура» йӧскалык ӵектослэн ог люкетэз луэ. Удмуртиын сяна, волонтёръёс ужало Россилэн мукет улосъёсаз но. Гуртлэн историез одӥг азьын. Ньыль ар талэсь азьло Пичи Пурга ёросысь Аксакшурын музей усьтӥзы. Гурт администрациын юри инты висъязы. 1897-тӥ арын улэм тани Мария Афанасьевна Машева. Учке, кыӵе вакыт. Кемалась, кемалась, ведь. Пичи Пурга ёросысь Аксакшур школаысь нырысетӥ классын дышетскись Таня Самошкина тодэ, та вашкала дэремъёс быдэсак ас киын вуремын шуыса. Пичи чеберайёс но батыръёс элькун вожвылъяськонэ пыриськыны со гуртысь музейын дасяськиз. Вашкала, вашкала дыръя часо вылэм кубоен, кубо люкиське куинь люкетлы, нырысетӥез пур, отчы можно пуксьыны, кыкетӥез мороз, со кутске пур борды, куинетӥез сюмори, отчы жгонэз кельтӥськом но чесны кутскиськом. Таня Самошкиналы кадь музей эшъёсызлы но тунсыко но пайдаё. Татын ӝикытак утисько Аксакшур школалэн, нылпи садлэн историензы герӟаськем, гуртысьтызы Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёс, ужын данэ потэм улосчиоссы сярысь материалъёс. Историен урокъёсы татын но, удмурт литератураен урокъёсы потало. Война вакытэ но, война вакытэз ортчо ке, историен но, Великая Отечественная войнаез татчы потозы. соос асьме местной материал вылын учко сое ваньзэ. Пиналъёслы сыӵе гажан мылкыд соослы пыӵато. Трос ивортон дасямын колхоззылэн азинсконэзъя. Ваньмыз тупен-тупен аръёсын гожъямын, туспуктэмъёс интыямын. Мынам тӥни отын нанае ужаз вал. Табере со гужа. Агнесса Акаева туж шумпотӥз туспуктэм вылысь песянайзэ адӟемезлы. Соку ик данъяськыса эшъёсызлы ивортӥз: нэнэе фермаын ужаз. Татчы интыям троссэ арбериосты пиналъёс валамон уг но тодмало ни. Кинлэн кыӵе телефонэз? Оло кыӵе но пӧртэм. Кинлэн дунтэмгес, кинлэн дуноез. А азьло вакытэ тӥни таӵе телефонъёс вал. Тӥни таӵе телефонъёс. Тӥни таӵе справочникез вал, кинлэн, кыӵе организацилэн кыӵе номерез. Пиналъёслы тунсыко тани та счётэз калькулятор воштӥз шуыса. Печатлан машинкаез — компьютер, проигрывателез — крезьгур центр. Синмез кыске школалэн историезлы сӥзем сэрег но. 1905-тӥ арын школа кылдэмын вал. Со церковно-приходской школа, начальной школа, собере семилетней школа. Но ваньмыз со одӥг зданиын, конечно, ӧй вал, зданиосмы воштӥськизы урод луэмен. Собере восьмилетней школа, средней школа, табере воксё но школатэк тани кылим. Туннэ нуналэ школазылэн 116 аръем историяз сьӧд виштӥез. Со куашкан калэ вуэменыз пытсамын. 65 пиналъёс кин кытын: нылпи садын, гурт администрациын кык сменаен дышетско. Гуртын оско, музейлэн та сэрегаз выль школа юртлэн туспуктэмъёсыз одно интыяськозы шуыса. Пуктозы. Соку кутскоз дышетсконнилэн выль историез. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 12 вашкала тӥрлык дӥсьлы выль улон сётӥзы туэ Лудорвай музей-заповедникысь реставраторъёс. Одӥгез тужгес дуноез — удмурт нылкышно вӧсяськон дэрем. Тӥни та кутылӥськод и паймиськод, сыӵе чебер, кызьы со шуо, кильтыръяса, чепылляса, чепылляса вуремзылы. Лудорвай музейысь ужасьёслэн киязы кышномурт вӧсяськон шор дэрем. Вашкала дӥськутэз музейлы Удмуртиысь калык суредась Семён Виноградов кузьмаз. Шор дэрем художниклэн кузпалэзлэн, Агрыз ёросысь Варклед-Бӧдья гуртысь чыжы-выжыезлэн луэ. Со 1915-тӥ аръёсы вордӥськем Прокопьева Одотья апайлэн вӧсяськон дӥсез. Со вакытэ кышномурт вӧсясьлэн юрттӥсезлэн кузпалыз вылэм. Вӧсясьлэн юрттӥсезлэн кышноез бере, соин со куала пырыны быгатэ, куала пырыса, может, кемагес ӝеганы быгатэ куалан, а кышноос куала пырыса юрттӥсьёс вал пиосъёслы, кытӥ ке но посуда но миськоно, кытӥ ке но, может, ӵыжез но ошконо, ӵыжез но пӧсь вуано, мар ке но юрттоно кузпалъёссылы, картъёссылы, соин ик соос куала пырыкузы одно ик дэрем вылазы дӥсяло на сыӵе шор дэрем. Чепылляса киын вурем сӧсулъёсыз ӧнерчиосты паймыто. Кин быдэстэм та етӥн басмалэсь шор дэремез, вераны шугъясько. Но ӧнерчиос валатско: ачиз ик дэремлэн кузёез Одотья апай вылды. Уго вашкала вакытэ кышномуртъёс асьсэос асьсэлы вуриськылӥзы. Семён Виноградовлэн быдэс сандык ваем дӥсь пӧлысь таӵе шедьтоз зарни арбери, верало Лудорвайын ужасьёс. Уго вӧсяськон котыръёсты туала вакытэ шедьтыны туж шуг, сюро ке но, музее сётэмзы уг поты, реликвия сямен возё. Тӥни та до того мискинь вал, со копак, сыӵе сьӧд плесень но копак пуксемын вал. Та вашкала дэремез выльдыны быгатӥз музейысь реставратор Людмила Буянова. Ӧнерчи нырысьсэ таӵе вӧсяськон дӥськутэн ужаз. Азьвыл книгаосысь гинэ вӧсяськон нылкышно дэремез адӟылэмез вал. Кие кутыса ик шӧдӥське солэн синпӧртмась кужымез, шуэ Людмила Буянова. Солэн тӧдьы буёло луэмез но юнме ӧвӧл. Уго куалае Инмар доры чылкыт малпанъёсын вӧсяськыны мынылӥзы. Пасяськем, кыжмем вашкала дӥсез реставратор куинь толэзь ӵоже йӧнатӥз. Каллен гинэ, пичи, чакласькыса, быре майталэн гинэ. Тӥни та предметлэн ещё адӟиське вал, что со кыӵе ке но котькес интыын кыллемын. И соин и кытчы ке но паськамын именно. Паськамын ке котькес интыын, что весчи-весчи плесень пуксемын. Азьпалаз но, берпалаз но. О, со тӥни та быдтэм луоз-а, уз-а. Ведь адямилы возьматэм потэ максимально со чылкыт. Музейлэн зарни шыкысаз таӵе ик эшшо одӥг шор дэремзы вань на. Вуоно арын сое но выльдозы. Лудорвай музей-заповедникын вашкалаысен утем зэмос быдӟым куалазы вань. Ӵапак отын вӧсяськон нылкышно дӥсен музейын ужасьёс калыкез тодматыны чаклало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни ук дышем дыре. Ӟеч луэ.